patriarche Omar, le fils Ali, la fille Pascaline. Un clan riche à milliards dont le fils ne sait que faire de ses millions. Ferrari, Rolls-Royce, Mercedes. Voici en 2014 les véhicules de la présidence gabonaise. Des centaines de voitures dont la plupart ne roulent jamais. Certaines sont payées comptant par chèque, 390 795 euros émis par la paierie du Gabon, autrement dit payées par l'État africain. Dans la famille Bongo, je demande maintenant la fille Pascaline. Grande argentière du clan, elle n'hésite pas à faire ses emplettes à coups de millions en France via cet intermédiaire, Franck Zakaria. Ce jour-là, elle a passé commande à Paris pour 3647 euros de crème glacée à expédier à Libreville. C'était une soirée Star Wars pour les enfants de la famille. Entre 2008 et 2009, Pascaline Bongo, alors directrice de cabinet de son père, a réservé 280 vols pour un total stratosphérique de 87 millions de dollars. Des voyages à bord de jets privés, champagne et caviar à payer en supplément. Des rivières d'argent qui trouvent leur source à la grande époque du paternel Omar Bongo, qui accueillait avec faste les chefs d'État français. 41 ans de règne, le temps d'amasser une fortune grâce à l'or noir qui n'a cessé de jaillir des sous-sols de son pays.